Аан дойдутааҕы музыка күнүгэр аналлаах Чурапчы улууһугар аан бастакы аһаҕас Golden Note музыкальнай фестиваль ыытылынна. Тэрээһин ый устата онлайн халыыбынан барбыт буолан, 13 улуустан уонна Дьокуускайтан 254 музыка хөгүрээччилэрин түмтэ. Ол курдук күрэх араас музыкальнай инструмеҥҥа оонньооһун, маастар-кылаас уонна музыкальнай дьиэ кэргэн диэн үс түһүмэҕинэн ыытылынна. Хайысхаларынан ырытан көрдөххө, сүрүннээн биһиги эһиил Холобура, республиканскай таһымнаах конкурс ыытар эбит буоллахпытына, эһиил общеобразовательнай оскуолаттан оскуолалартан хото кыттыахтарын баҕарабыт. Ол курдук быйылгы конкурска сүрүннээн республика искусство оскуолатын оҕолоро кытыннылар сүрүннээн. Вот. Уонна дьэ уопсай нэһилиэнньэни хабар инниттэн биһиги эмиэ норуот айымтын айымтын дьиэлэрин ол эбэтэр кулууптар эмиэ үрдээҕин кыттыахтарын баҕарабыт. Бу бастакы конкурска 5 тарбах иһинэн кулууп эмиэ үрдээх сүдүк кытыннылар.